Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-kunt ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, asawaḍ yelli, micro ouvert, nbeddel-as isem acḥal d abrid i tedwilt-nneɣ, mais l'essentiel yeqqim, l'essentiel d ayen i d-nettawi ɣef terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, ɣef leqdicat i d-yettilin nniḍen, nettawi-d ɣef aṭas leḥwayeǧ, les vidéos nniḍen, d acu kan, tadwilt, généralement, nettawi-tt-id ɣef la JSK. S lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen i tikkelt nniḍen bac ad d-nawi kra isallen n wass-akini. Ad nuɣal, bien sûr, ɣer la JSK, ɣer wanda tewweḍ, mbeɛd imi terbeḥ timlilit-ines zdat Paradou, akken teẓram, sin yiswiyen ɣer ulac. Donc, voilà, qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad teslem d acu ara d-nawi akkit. Ad d-nawi, bien sûr, ɣef kra n wussan ideg ad tili kra n rraḥa, u diɣenni d kra d rraḥa, kra d aheggi i temlilit i d-itteddun, timlilit i d-itteddun, akken teẓram, dagi deg unnar umenzu n novembre, gar la JSK akked l'Olympique Lemdeyya. Donc, ad d-nawi diɣenni ɣef awal i d-yewwi uselway n club sportif amateur, Mass Ǧaɛfer Ayt Mulud, netta i d-yeffɣen iḍelli zdat tɣamsa, yewwi-d awal ɣef la JSK, ɣef la démission n Yazid Yarican. Ad d-nini akkit d acu d-yewwi, yeɛni newwi-d le sonore, d acu i d-déclaré zdat tɣamsa. Qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad teslem akkit i ttfaṣil n wayakini, ur nettu ara diɣenni di le sommaire tella l'équipe de réserve, ad d-nawi awal fell-as diɣenni, ula d nettat tuklal ad d-nawi awal fell-as. Qqimet-d yid-neɣ. Akka ad nebdu ɣef temlilit i d-yellan gar la JSK akked Paradou i terbeḥ la JSK, akken teẓram, sin yiswiyen ɣer ulac, d iswiyen i d-yewwi, akken teẓram, Ben Sayeḥ di dqiqa tis 17, iswi wis sin yewwi-t-id Mwaki di dqiqa tis 47. Ayakini yeǧǧa la JSK ur tuẓ ara aṭas, meɛna ur tḍeyyeɛ ara gar-as akk d terbaɛt, trebbuyaɛ timezwura, ladɣa CRB, yessawḍen 36 tneqqiḍin, lweqt ideg la JSK tesɛa 28 tneqqiḍin, attan deg umkan wis tmanya, tɛedda zdat n Biskra, d aya kan i d-terbeḥ, terbeḥ-d une petite marche i d-terbeḥ, d acu mazal aṭas trebbuyaɛ yellan zdat-s, d acu ur bɛident ara s waṭas, donc tfuk di le classement, donc à la huitième place, zdat-s tella CRB, 36 tneqqiḍin, la JS Saoura, 32 tneqqiḍin, sin ɣer-s deg umkan wis tlata, Paradou, 31 tneqqiḍin, l'USMA deg umkan wis rebɛa s 30 tneqqiḍin, Sṭif deg umkan wis xemsa s 30 tneqqiḍin, Lmuludya n Lezzayer deg umkan wis setta s 30 tneqqiḍin, deg umkan wis sebɛa Qsenṭina, deg umkan wis sebɛa Qsenṭina CSC s 29 tneqqiḍin. Donc, voilà, pratiquement, tirebbuyaɛ-nni i d wi texṣer la JSK, i iɛeddan zdat-s, lmeɛna-s l'USMA, la JS Saoura akked Lmuludya n Lezzayer. D tikini texṣer zdat-sen, ladɣa Lmuludya n Lezzayer texṣer dakini, 1 yiswi ɣer ulac, l'USMA texṣer dihina deg unnar n l'USMA, akken teẓram, u diɣenni texṣer zdat la JS Saoura, la première défaite i texdem la JSK. Donc la JSK akkagi tura tesɛa tlata les défaites, texṣer tlata iberdan, texdem sebɛa les matchs nuls, u terbeḥ sebɛa temliliyin, texdem, tewwi-d 18 tneqqiḍin, u wwin-as-id tesɛa tneqqiḍin. Lmeɛna-s, la différence de but, 9 buts. Voilà la JSK, amek i tfuk la phase aller aseggas-akini, donc deg umkan wis tmanya, d acu ur tebɛid ara aṭas ɣef, neɣ ur tebɛid ara fell-as aṭas CRB deg umkan amezwaru, nettat CRB surtout i yuẓen aṭas, 36 tneqqiḍin, mbeɛd tabeɛ JS Saoura 32 tneqqiḍin, donc rebɛa tneqqiḍin kan gar-as d wis sin, Tilɣuɣa. Donc c'est honorable. D acu nwala kan diɣenni iḍelli, bien sûr, di lmatch i d-yellan gar Paradou akked la JSK, d akken yella, nwala la volonté n yimyuraren bac ad uraren mliḥ, u diɣenni ad dduklen wway gar-asen, ttemɛawanen, c'est ça le plus important. Voilà d acu ara d-nini ɣef la phase-akini aller. Donc tura ad tebdu la phase retour, la JSK favorisée, lḥaqiqa, le calendrier amek i tt-ifavorisé, xaṭer timlilit-ines i d-itteddun ass n 22 furar akkenni, le 22 février, ad d-tili daki deg unnar umenzu n novembre, zdat l'Olympique Lemdeyya. L'Olympique Lemdeyya i d wi texdem ulac ar ulac di temlilit tamezwarut n Tilɣuɣa, dihina di Lemdeyya. Donc voilà, c'est l'occasion diɣenni JSK, puisqu'à domicile, ad tkemmel, ilaq ad terbeḥ timlilit akini. Donc timliliyin n wass n wis 18 n uḥric n tuɣalin ad d-yili ass n 22. La JSK tesɛa lweqt, 7 ayyam akkagi, deg-s kra ureyyeḥ, kra d la préparation, nesla belli ur d-yettili ara un stage, ulac le stage, donc kullec ad d-yili daki deg unnar umenzu n novembre, neɣ imahat deg unnar n Draɛ Ben Xedda, neɣ win Iɛeẓẓugen di Tirsatin. Donc voilà d acu la JSK, nesla diɣenni, ɛla ḥsab yiwet tiliẓri, tiliẓri Lheddaf, Lheddaf TV, donc tenna-d belli ad yili Ɛmara Swayeḥ akked d umɛawen-is, ad yili rzan ass-akini ar Tunes, ad ruḥen ad awin kra n wussan, 5 ayyam, ɛla ḥsab d nekk i t-id-nnan, bac ad ẓuren, bien sûr, imawlan-nsen akkit tawacult-nsen dihina, wa d-uɣalen, ǧǧan un programme, yeǧǧa Ɛmara Swayeḥ, yeǧǧa-d un programme bac ad qablen seg-s aheggi temliliyin d tuɣalin, netta ad d-yuɣal akka f 5 ayyam, ad d-yuɣal ɣer dakini. D ayen nesla, ɛla kulli ḥal, ɣef wayakini. Qqimet-d yid-neɣ, ad nkemmel, ad d-nawi isallen nniḍen i d-nḥawec ass-akini. Tanemmirt. Tura ad d-nawi awal ɣef wayen i d-yenna Mass Ǧaɛfer Ayt Mulud, le président du club sportif amateur, mbeɛd imi d-tella temlilit gar la JSK akked Paradou, yeffeɣ-d zdat tɣamsa anda d-yewwi awal ɣef wayen d-ittilin di la JSK. Ad d-nesmekti kan Mass Ǧaɛfer Ayt Mulud, président du club sportif amateur et en même temps membre du conseil d'administration de la société la JSK, la SSPA. Donc, Mass Ǧaɛfer Ayt Mulud yewwi-d awal, yenna-d tamezwarut, ad nqabel s leɛqel la décision akini yewwi Mass Yarican, Yazid Yarican, s la JSK, yebɣan ad yettixer ɣef uqerruy le conseil d'administration. Yenna-d diɣenni, nekkni nbeggen-d lɣiḍ-nneɣ ɣef wayen d-iḍerrun ɣef la JSK, u ayen d-nenna yewweḍ ar imeẓẓuɣen n wid ilaq ad as-slen. Donc, yenna-d, yerra-d lwelha akk wid iqeddcen di le domaine akini, yenna-yas, il faut, ilaq ad fken azal i terbaɛt n la JSK, axaṭer tesɛa un palmarès, ilaq ad respectin le palmarès-nni-ines, acḥal n teqbucin n tewwi ladɣa di Tefriqt, akk diɣenni d imyuraren i yessawḍen ɣer waya. Yenna-d, u nekkni ur neqbil ara deux poids et deux mesures deg wayen yeɛnan les moyens, wa s-fken les moyens, wa ur s-ttaken ara les moyens, yenna-yak ilaq kif kif les moyens, umbeɛd le meilleur, win irebḥen championnat, win d-iffɣen championnat, ad nuqem, ad as-nṣeffeq, ad s-nini, voilà. D acu i d-yenna, diɣenni, yenna-d ayen yeɛnan la décision n président, yuɣal-d ɣur-s, yenna-d, aql-aɣ nettkalmi di tlufa, yenna-d la démission-ines, c'est pas le moment bac ad démissionner, yenna-d, la JSK tuḥwaǧ le calme, voilà, tuḥwaǧ la confiance diɣenni, l'équipe bac ad taẓ ar zdat. Yenna-d ayen yeɛnan la démission, Mass Yazid Yarican, yenna-d aṭas iselwayen i démissionnin déjà, mačči kan, c'est vrai, mačči kan di la JSK, umbeɛd qqlen deg wawal-nsen, axaṭer lḥala i tt-yebɣan akkenni, ilaq ad uɣalen dans l'intérêt, surtout akka, dans le cas akkenni, le cas, donc, la JSK. Voilà d acu i d-yenna, ma tebɣam ad as-id-nsel exactement d acu i d-yenna, l'enregistrement, ur ẓriɣ ma yewjed, ad as-id-nsel. Azul merra fell-awen. فيما يخص القضية تاع la démission تاع ال président يزيد ياريشان، حنا رانا كمساهم الأكبر في الشركة وكأعضاء ال conseil تاع ال conseil d'administration. Donc on est en train d'étudier les choses sereinement et calmement, c'est-à-dire on ne doit pas prendre des décisions هكذا à la va-vite. Donc on essaie de calmer les choses. Notre mécontentement, on l'a exprimé plusieurs fois. Je pense que درك يعني النداء تاعنا وصل، وإن شاء الله يعني les choses vont revenir à la normale et que ce club-là, on doit lui donner de l'importance على حسب la dimension تاعو. Donc c'est pas la peine de vous dire que le club de la JSK, c'est un grand club qui a ramené beaucoup de titres, qui a donné beaucoup de satisfaction, non seulement à une région, mais à toute l'Algérie. Donc quand même, لازم نحترموا على الأقل les titres تاع ال club هذا، نحترموا على الأقل les anciens joueurs ولا les joueurs اللي جابوا لنا كاع les titres هذو. Donc c'est par rapport à tout ça que nous avons manifesté notre mécontentement. وحنا ثاني on est contre la politique تاع deux poids deux mesures. Il n'y a pas de raison que des clubs يعني bénéficient de tous les moyens et que d'autres clubs non. On doit partir sur les mêmes pieds d'égalité et à la fin, celui qui est champion, on l'applaudit. Mais il faut que les choses se fassent à égalité. On doit respecter les autres clubs. Voilà, voilà. C'est ce qu'on demande. À chaque fois, à chaque fois, c'est la JSK qui est pénalisée. C'est pas normal. On l'accepte pas maintenant. خلاص, c'est trop. Donc c'est par rapport à tout ça qu'il y a eu cette décision du président de faire sa démission. احنا, on essaye de calmer les choses parce que s'il y a démission, il faut quand même ماهيش وقتها، ماهيش وقتها. Et la JSK a besoin de calme. الحمد لله, on a une très bonne équipe, comme vous le constatez. Et malheureusement, يجي un arbitre, يخسر لك الماتش ويخسر لك الآخر. Ça, on l'accepte pas. Et on est confiant. Cette équipe, elle peut aller très loin. Pour peu que nous, direction, on fasse des efforts pour mettre notre équipe dans les meilleures conditions possibles. Et c'est ce qu'on va essayer de faire. Il n'y a pas de club qui passe pas des périodes كيما هادو. Ben, par le passé, déjà, il y a beaucoup de présidents qui ont déposé des démissions وعاودوا ولاو. C'était هكذا à la va-vite. وإن شاء الله، يعني، كما يقولوا، ترجع المياه إلى مجاريها الطبيعي إن شاء الله. Et on va régler cette situation بإذن الله. Voilà, teslam-as-id i Mulud d acu i d-yewwi, nniɣ-awen-t-id déjà s teqbaylit, bon, netta yehder pour la presse, il y a la presse, bien sûr, les médias, llan les médias arabophones, llan les médias francophones, donc voilà. D acu ara d-nini, irésumi-d l'essentiel, amek ara d-yili ar zdat tura. Bien sûr, akken teẓram, Mass Yazid Yarican iɣaḍ-it lḥal, aṭas n leḥwayeǧ i fi d-yewwi la lettre de démission-nni. Ad d-nesmekti kan, balak, tidak i t-iqerḥen mliḥ, akka d-tettwalim dakini, llant tlata tlufa i t-iqerḥen mliḥ, yexdem-itent dans une phrase à part di la lettre de démission-ines. Donc, Mass Yazid Yarican, akka d-tettwalim dakini, yenna-d tamezwarut teqwa ṭṭlaba aṭas, ṭṭlaba annect-ilatt, akken tt-id-yenna, astronomique, meɛna-s annect-ilatt. Tis snat, ulac lemɛawna, ulac wid yettɛawanen tarbaɛt n la JSK, l'accompagnement, c'est-à-dire ad llin tiwwura, ad ɛiwnen s wawal lɛali, ulac l'accompagnement akkenni. U tis tlata, yenna-d d ayen yeɛnan les sponsors traditionnels, wid akkenni, yenna-d belli ulac-iten, ɣaben complètement, donc ɣef wayakini, gar ssebbat i d-yewwi, i fi d-yenna belli ad yedisidi-d ad yettixer ɣef uqerruy le conseil d'administration. D acu kan, ad yettixer ɣef uqerruy le conseil d'administration, c'est-à-dire, akken tt-nefhem nekni, ça veut dire ad yeqqim i le conseil d'administration. Tura, ɛla kulli ḥal, imḍebbren akkit, isallen akk d-itteffɣen deg uxxam n la JSK qqaren belli ttṣeyyin bac ad as-inin ad yeqqim lweqt ilaqen, mačči d lweqt tura ideg ilaq ad yettixer, akka d-yenna Mass Ayt Mulud. Bien sûr, ar zdat, tezmer ad d-tili une autre solution, mais heddren akka des solutions à part, mais mazal. D acu kan, ma yeddisidi dayen ad yettixer, obligé le conseil d'administration ad d-yessali aselway nniḍen. Mulac, zemren ad uɣalen ɣer l'assemblée générale des actionnaires, anda le conseil d'administration akini ad yuɣal ɣur-s, ad d-yennejmaɛ akkit, ad d-nnejmaɛen akkit les actionnaires, wa d-inin d acu i ilaq, amek ilaq ad qablen tilufa. Voilà d acu i nezmer ad d-nini. Mazal ad nuɣal ar zdat ɣef temsal-akini. Pour le moment, ad nkemmel kan tamezwarut, ad nkemmel pour le championnat, ffɣen-d di la commission de discipline, ffɣent-d lexṭiyat, donc la 15e journée, anda i tikkelt nniḍen Ben Sayaḥ yettwaxeṭṭa, un avertissement, Duxa, un avertissement. Tagi d timlilit-nni gar Lmuludya n Lezzayer akked la JSK, la 15e journée, donc ass n 10 furar akini iɛeddan, Ben Sayaḥ yettwaxeṭṭa, Duxa yettwaxeṭṭa. Quatre, rebɛa yimyuraren n Lmuludya yettwaxeṭṭan, yewwin les avertissements ass-nni, Azmani, Ḥamidi, Zaydi akked Friwi. Tura akka, Ben Sayaḥ, akken teẓram, iga-s ad as-yefk penalty umfarag, akken teẓram, taggara yefka-yas un avertissement, ataya yerra iman-is ad yeɣli bac ad yawi penalty, alors que nwala-t di le VAR, nwala-t di les images n télévision, yesɣeḍl-it, normalement c'est un penalty, tiyi la JSK, ma ulac akk ad texdem match nul akked Lmuludya n Lezzayer. Voilà amek i leḥḥunt temliliyin, d ayen i d-yessawḍen, bien sûr, d ayen yessawḍen zeɛfen yimḍebbren gar-asen, akken teẓram, gar-asen, akken teẓram, Yazid Yarican i d-iddisidin bac ad yeddimissyuni. Nawi d-ikecmen le Top Chat, ikcem-aɣ-d yiwen yettawi-d yir kan awal dinna. Donc, Umar ad yeqqim yid-neɣ. Llan wiyaḍ i d-ikecmen dinna. Ssalam, azul a Nurdin, lɛeslama-k, azul a Ǧamal, lɛeslama-nwen, voilà. Tanemmirt-ik a Nurdin, d ṣṣeḥ. Chez Dda Muḥ, on parle football, on fait pas de la politique, d ṣṣeḥ. Amer d lebɣi Ǧamal, Dda Muḥ, walaɣ-t dinna, yejbed-aɣ-id timsal tiqdimin, ǧǧiɣ kan i tejdidin, tiqdimin déjà ẓẓayet fell-aneɣ, u ma ad nernu tijdidin. Ad kemmleɣ kan ayen yeɛnan Conseil de discipline, Ḥusin Sliman i d-ikecmen. Azul a Si Lḥusin. Semmeḥ-iyi, dqiqa, dqiqa, dqiqa. Azul, lɛeslama-k a Si Lḥusin, amek i tettiliḍ? La, cwiya, cwiya kan a gma. Wellah. Wellah, yettfaɣ lḥal ɣef, nesɛa amuṭin deg uxxam. Awi, ad t-icfu Rebbi. Tameṭṭut, yelli. Ad t-icfu Rebbi, ad t-icfu Rebbi. Alors, nekki, ass-ayi, a Muḥend Saɛid neɣ a gma, bɣiɣ ad k-d-iniɣ, ad d-sellmeɣ fell-ak mliḥ, mliḥ. Mreḥba, sslam-ik. Ad d-sellmeɣ daɣenni ɣef widak yettḥebbiren ɣef tmurt n Leqbayel anda llan, mkul mkan. Oui, bien sûr. Bac la JSK, la JSK i ɣ-yeldin tiwwura, i ɣ-yeldin iberdan. Oui. Jamais ad teɣli. Ncallah. Anda nella, jamais. Ncallah. D acu i bɣiɣ? Oui. Leqbayel i lkella, widak yesɛan nnif n lejdud-nsen. Efk-aɣ-id l'appel vidéo-inek a Si Lḥusin. Aha kan ḥedd wussan, balak aql-aɣ anda ass-a. Ih, tura nhedder, tura. Ruḥ, ruḥ, axir ad d-tefkeḍ l'appel vidéo, ma ad d-thedreḍ, voilà. Yettsemma ur zmireɣ ad qqimeɣ ḥawlin deg tilifun, teẓriḍ acuɣer? Teqreḥ-iyi taɣect-iw bezzaf, ur ẓriɣ ara d acu i yi-yeṭṭfen akka-yini. Ad k-icfu Rebbi. Ihi, ini-aɣ-d d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, voilà. Axaṭer ass-akini bɣiɣ ad fakeɣ zik cwiya a Si Lḥusin. Axaṭer llant temliliyin n lfutbol, la Coupe de la Ligue européenne. Donc, ah oui, Real Madrid. Real Madrid akked PSG waqila, ur ẓriɣ anda ǧǧiɣ les notes-nni. Voilà, Real Madrid, PSG et Manchester, voilà, une autre équipe daɣen. Voilà. Donc, ilaq ad neɛjel cwiya. Ini-d d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, asawaḍ ɣur-k, ruḥ. Tura d acu i bɣiɣ ad d-iniɣ? Oui. A Leqbayel iḥekmen la JSK. Oui. Tillet la JSK d rruḥ n Leqbayel, d rruḥ n Lezzayer. Oui. Qadret-tt, qadret-tt, fket i yergazen izemren ad xedmen. Widat yettqelliben ɣef laṣel-nsen ad refden tamurt-nsen. Oui, oui. Mačči wigad i ikerrzen mebla lfayda. Oui. Nekkni nettḥibbi aqbayli ibennun, aqbayli ikerrzen i d-yettawin lɣella, mačči aqbayli yeznuzun. D aya i bɣiɣ ad d-iniɣ, ad d-iniɣ mliḥ mliḥ Crif Mellal. Oui. A Rebbi ɛziz, ma yehda-ten-id Rebbi ad d-yeqqel. Argaz-nni d-iheddren ɣef le président le CSA. Ini-as ad iruḥ, ad yečč aɣrum, ad iẓall, ad igen. Ah, tura. Berka. Tanemmirt-ik a Si Lḥusin. Tanemmirt-ik a Si Lḥusin. Rryaḍa i yessnen ddabex, i yessnen ddunit amek i tleḥḥu. I d lɛali irgazen ifehmen bac ad nili yid-sen. Tanemmirt a Si Lḥusin. Merci beaucoup mi d-tekkiḍ. Imala qqim di lehna, ad k-d-ɛawdeɣ tikkelt nniḍen. Ncallah, ncallah. Tanemmirt. Ay, bqa ɛla xir. Teslam. Fi laman, ad k-yefk Rebbi ṣṣeḥḥa d lehna. Jmaɛin, jmaɛin a Si Lḥusin. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Voilà. Nesla-d i Si Lḥusin, i d-yekkan yid-neɣ, tanemmirt-is. Voilà. Tzemrem ad tessiwlem, mi ur nettɛeṭṭil ara, axaṭer nniɣ-awen tella ass-akini la Ligue des Champions UEFA, UEFA. Voilà, les 18e de finale, waqila. Donc, les huitièmes de finale, les 18e. Les huitièmes de finale, ass-akini ad turar Sporting akked Manchester City, PSG akked Real Madrid ɣef 9 n yiḍ akini. Donc, bɣiɣ ad ɛejleɣ bac ad nfaraqet, kul yiwen ad iruḥ ad iwali lmatch i yebɣa. Ma d azekka, azekka ad d-yili Salzburg akked Bayern Munich, Inter de Milan akked Liverpool. Voilà. Donc, ass-agi le match, c'est sûr, ara twalim akkit, ara tebɛem akkit, d Real Madrid akked PSG. Wwiɣ-d kan akka quelques données ɣef temliliyin i d-yellan gar snat trebbuyaɛ-akini di les coupes européennes. Mlalent 10 iberdan, ɛla ḥsab les sources-inu, anda Real terbeḥ rebɛa iberdan, u xedment tlata les matchs nuls, Paris Saint-Germain terbeḥ tlata iberdan. Voilà, mais le plus grand i terbeḥ tineggura-yakini d PSG i irebḥen les matchs-ines s waṭas. Donc, voilà, d acu ara d-nini ɣef l'Union européenne, ɣef l'UEFA, akka t-id-nniɣ. Tura ad nuɣal ɣer kra, ad nuɣal l'équipe réserve n la JSK, ilaq ad d-nawi awal fell-as. L'équipe réserve d tagi i d-tettwalim dakini, surfet-iyi ad d-ṣubbeɣ, ad kkseɣ la photo-inu, voilà. L'équipe réserve, l'équipe réserve n la JSK ifuken deg umkan wis setta. L'équipe espoir deg umkan wis tmanya, l'équipe réserve deg umkan wis setta s 30 tneqqiḍin. Terbeḥ tesɛa iberdan, 9 victoires, 5 perdus, texṣer xemsa iberdan u texdem tlata les matchs nuls, l'équipe réserve n la JSK. Donc texdem un très bon parcours. Donc teklasi deg umkan wis setta deffir n CRB, CSC, la JS Saoura, l'Entente Sétif akked le PAC. Voilà, donc tewwi-d 27 n yiswiyen, wwin-as-id 17 yiswiyen, txedem une différence de but de 5, 7 buts. Voilà, d yiwet terbaɛt, niqal di la quatrième journée. Amid, donc quatrième, cinquième, sixième, septième, huitième, neuvième, terbeḥ-itent. Terbeḥ les matchs-ines, umbeɛd texdem match nul contre CRB, texṣer contre Magra, yernu texṣer dagi deg unnar umenzu n novembre. Umbeɛd tɛawed terbeḥ-d di Tlemsan, texdem match nul di Lmuludya n Lezzayer, texṣer contre CSC akk d le PAC. Texṣer timliliyin-nnes tineggura, texṣer-itent malheureusement, tiyi ad taẓ ar zdat, amer terbiḥ, surtout match contre le PAC, texṣer 3 yiswiyen ɣer ulac. Tiyi ad tesɛu 33 tneqqiḍin, ad taẓ ar zdat cwiya. Texṣer-d di Qsenṭina, 1 yiswi ɣer ulac. Voilà, donc l'équipe réserve, c'est une bonne équipe. Voilà, d nettat i d l'avenir n la JSK, ma nezmer ad t-id-nini akkagi. Voilà, d acu i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ akkagini. Ad nuɣal cwiya quelques informations nationales. Ad nxebber tamezwarut belli le match barrage-nni gar terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer akked tin n Lkamerun, ad d-tili di Lkamerun ass n 26 meɣres, u tin n tuɣalin ad d-tili di Lezzayer ass n 29 meɣres. D ayen i d-tessufeɣ la FIFA, u d ayen yeǧǧan tarbaɛt taɣelnawt n Lezzayer une pression énorme fell-as, axaṭer ad truḥ ar Lkamerun, ad theggi iman-is, umbeɛd ad turar, ad d-tuɣal kan, ad d-tuɣal tesɛa 72 swayeɛ bac Belmadi ad d-iheggi timlilit-ines, bac ad uraren timlilit n tuɣalin dagi di Lkamerun. Attan vraiment tzeyyer gar Lkamerun akked terbaɛt n Lezzayer, anta ara iɛeddin ɣer la Coupe du Monde. Tella diɣen yiwet temsalt niqal yeffeɣ-d wawal fell-as, bɣan kra ad kksen l'édition, la septième édition Championnat d'Afrique des Nations 2022 n yemyuraren n wexxam, des locaux, niqal bɣan ad as-kksen i Lezzayer, taggara atan ad d-yili di Lezzayer, ass gar 8 akked 31 yennayer n 2023, meɛna-s qabel ma yeḥya Rebbi ad tt-nwali. D ayen i d-yeffɣen di lcalendrier n la CAF, i d-yeffɣen pour 2022-2024. Voilà, le Covid yerwi ddunit, mačči d kra, mačči d kra. Mazal yettali dagi i tmurt n Lezzayer, iṣubb-d kra ussan-agi ineggura, gar yiḍelli d wass-a, 405 n yemdanen i yuḍnen, 318 ḥlan, ffɣen-d i sbiṭarat, 24 ḥercawet lḥala fell-asen, ils sont en réanimation, u tesɛa wwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-yerḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Nusa-d a Rebbi, ad nuɣal a Rebbi, ddan deg ubrid ideg ara neddu, ddan deg ubrid ur nxellu. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi, ad d-ifk Rebbi diɣenni ccfa i wid yuḍnen s lɛejlan, ncallah. Ad fakeɣ kan avec un message personnel i yiwen i igezren iḍelli dans un live, ad s-iniɣ belli akka kra n wussan ad k-id-rreɣ, ad d-rreɣ i wayen i d-teqqareḍ, ẓriɣ kan tewwiḍ ddeɛwessu, tesbin ɣef wudem-ik, mazal ad tawiḍ ddeɛwessu, axaṭer kečči maɛlic ad teskiddbeḍ ɣef yimdanen, asmi d-skaddben fell-ak, et encore, mačči d nekk i d-iskaddben fell-ak. Asmi d-skaddben fell-ak keččini, iɣaḍ-ik lḥal, u tuɣaleḍ teskiddibeḍ-d fell-i, aḥlil, d acu i tesɛiḍ di leɛqel-ik. Tis snat, D acu i nemxalaf ɣef terbaɛt n la JSK. D acu i d-yewwin ad teskecmeḍ tudrin-nneɣ, neɣ la région-nneɣ, amer tettṣeḍḥiḍ ur tessawaḍeḍ ara ar wayakini. Tis snat, ad tettmenasiḍ publiquement bnadem en direct. Teẓriḍ belli c'est dangereux, ay yeḍru kra neɣ akka ḥaǧa d kečč ara ixellṣen, tu es tout désigné. Donc, iban tuḍneḍ, iban tuḍneḍ, ruḥ ad tdawiḍ. Mais ad k-id-rreɣ plus en détail, ad d-fkeɣ de telle façon ad tesɛuḍ une vidéo, ad tecfuḍ fell-as, ad teẓreḍ d acu i d ajurnalist, d acu i d ajurnaleux, ad teẓreḍ diɣenni d acu-yi, ma tenwiḍ yeshel ad yeḥqer yiwen akka am keččini, aḥlil, ur d-lulen ara wid ara yeḥqren. Voilà. D aya kan ara k-id-iniɣ ass-a, mais ad d-uɣaleɣ, sois sûr belli ad d-uɣaleɣ. Ay rnu nekkini la plainte, ma bɣiɣ ad fkeɣ la plainte, la plainte-inu fkiɣ-tt déjà. Fkiɣ-tt fell-ak, mais fkiɣ-tt ar Sidi Ṛebbi sebḥanu. D netta ara k-id-yerren, u yebda yettarra-yak-id, u tebda tetteffeɣ ddeɛwessu deg-k, d aya kan ara k-iniɣ, ur ttkettireɣ ara lehdur ɣef wid i ɣ-id-yettwalin akkagi, ad s-iniɣ surfut-iyi, Allah ɣaleb, ixdem-d live iḍelli, yesseglef am yeɛya, pour rien. Iqerreḥ-it lḥal, axaṭer gren-d fell-as lekdeb, yedétourni les dons, yejmeɛ-d des dons pour, yejmeɛ-d des dons pour, zeɛma, ad d-aɣen les maillots, pour les maillots n la JSK pour des malades. Umbeɛd heddren fell-as, yedétourni les dons-nni. Had yiwen i t-id-yennan dans un live, mačči d nekkini. Nekk hedreɣ-d kan fell-as, nniɣ-as flan yedénonci-t-id hna. Yeɣli-d fell-i, ur yeɣli ara finna, yeɣli-d fell-i, axaṭer nekk la région-ines. Taḥlil. Bon, voilà, s taki kan i s ara nfak. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad d-nuɣal, sois sûr belli ad ak-xedmeɣ une vidéo ara ikecmen i ttarix. Ur yi-tessineḍ ara. Voilà. Ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat, ruḥet ad twalim Real Madrid akked PSG. Voilà, ma d nekkni, dayen, nxeddem-d l'essentiel n wayen nebɣa ad t-id-nawi. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, surfet-iyi kan. Voilà. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat.